Madzulo bwino ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Jawez Banda koma poyamba na mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati ngakhale chili cholinga cha dziko lino kuti lidzichita zinthu palokha nkofunikabe kuti lidzigwirira ntchito limodzi ndi maiko ena kuti zinthu ziyende. Maiko a Malawi ndi America asayinirana mgwirizano wa ndalama zachitukuko zokwana 1 trillion kwacha. Ndipo mu nkhani zina asilamu mdziko muno lero akondwerera kubadwa kwa mneneri Muhammad pamwambo wa ziyara. Tili ndi izi zina zambiri musatalikire. Mu nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati ngakhale chili cholinga cha dziko lino kuti lidzichita zinthu palokha nkofunikabe kuti lidzigwirizana ndi maiko ena kuti zinthu ziyende. Pachifukwa ichi Chakwera ati ulendo wawo opita ku Kenya, United Arab Emirates komanso ku Scotland ngofunika popititsa patsogolo ubale otere. Mtolankhani wathu Matthews Kasanda anali nawo pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe ndipo wadzandiripotiri. Poyankhula bwalo la ndege la Kamuzu International, Chakwera anati ulendo wawo opita ku dziko la Kenya ulimbikitsa ubale pakati pa maiko awiriwa poganiza kuti ubalewu wakhala ulipo kwa nthawi yayitali. Mwazina Chakwera akakumana ndi mtsogoleri wa dzikoli Uhuru Kenyatta. Chakwera akapitiriranso ku Dubai ndi ku Britain komwe akhale nawo pa zokambirana zosiyanasiyana. Mwazina mu dziko la Britain iwo akakhala nawo pa zokambirana zokhudza kusintha kwa nyengo. Iwo anafotokozanso kuti ulendo wawo wa ku Dubai ndi ku Britain upindulitsa dziko lino pa ntchito za malonda. Chifukwa chake tifuna tilimbikitse maubale oterewa pozindikira kuti Malawi ngakhale afuna kuyima pawokha koma nthawi ngati ino pofunika kugwirizana ndi maiko ena kuti katundu wakuno ndi anthu akuno akamayendera maiko ena kapena katundu akamapita maiko ena zizikhala zopindulira Malawi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima, mkulu wa asilikali ankhondo a General Vincent Nundwe, mkulu wa apolisi a George Kainja ngakhalenso nduna za boma zosiyanasiyana ndi ena mwa akuluakulu omwe anaperekeza mtsogoleri wa dziko lino pa bwalo la ndege la Kamuzu International mu mzinda wa Lilongwe. Maiko a Malawi ndi America asayinirana mgwirizano wa ndalama zachitukuko zokwana 1 trillion kwacha. Nduna ya zachuma Felix Mlusu ndiwo asayinira mgwirizanowu malo mwa dziko la Malawi, ndipo mkulu wa bungwe la USAID kuno ku Malawi Kate Loti ndi amene asayina malo mwa boma la America pamwambo umene unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Deogratius Simana walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi McDonald Tom. Mgwirizano wa thandizo la zaka zisanu uthandiza masomphenya a dziko lino a Malawi 2063 polimbikitsa ntchito yakusasiyana pakagwiridwe ntchito pakati pa mayi ndi abambo komanso ulamuliro wabwino. Nduna ya zachuma Felix Mlusu anathauza dziko la United States kamba kathandizoli ponena kuti thandiza pogwira ntchito zomwe zili mu Malawi 2063. Boma la America litithandiza ndi ndalama zimene atipatsazi. Kongoneranso kuti usiku yamba yayi akhala kuti thandiza mbuyomu ndi iwo akongopitiriza thandizo lawo, ndipo thandizo limene atipatsali ndikugwirizananso ndi masomphenya athu a 2063. Ndiye tilokondwera kwambiri ngati boma ngati dziko kune kuti abwenzi athu America abwera ndithu kutithandiza kuti ifeyo ndithu maloto athu a 2063 adzakhale kuti masomphenya amenewo adzakhale kuti zachitikadi. Kazembe wa dziko la United States a David Scott alitsindika kuti dziko lake lipitirira kuthandiza dziko lino pa ntchito yotukula moyo wa Malawi. Dziko la United States lizipereka ndalama zosachepera $200 million chaka chilichonse pa ntchito zomwe zasankhidwa. Synod ya Livingstone ya mpingo wa CCP yadandaula ndi kukwera kwa chiwerengero cha anthu amene akudzipha, ndipo yati pakufunika kupeza njira yothana ndi vutoli. Synod iyi yati vutoli lawakudzanso kamba kakuti mmodzi mwa abusa ake adadzipha miyezi ingapo yapitayo. Precious Lunda wadzaniza mbiri. Mlembi wa Synod ya Livingstone mbusa William Tembo ndi amene ananena izi pamwambo opereka ma certificate kwa abusa amene aphunzitsidwa za mmene angakhalire m'mabanja mwawo omwe unachitikira ku Ependeni boma la Mzimba. Atembo anati imfa ya mmodzi mwa abusa awo
yapereka phunziro kuti pakufunika kuchilimika kulimbana ndi matenda a mubongo. Mwazina abusa atembo ati mpingo wawo ukupangitsa maphunziro a mbanja omwe akufikira abusa ndi akazi awo mmene angamathanirane ndi mavuto a mbanja. Abusa nzanga kulikonse kumene muli mu mpingo wathu kapena mpingo wina uliwonse tisaziphe tisunge moyo. Ndifuna ndikazindikire kuti mavuto aliko ndithu ambiri koma moyo ndiwofunikira kwambiri kuposa kuzipha. Maphunziro amene abusa angakhalire mbanja akufuna kufikira abusa 302 mu mapresbytery 31 a sinodi. Mawu ake mkulu ophunzitsa anthu ku sinodi mbusa Glad Kumwenda anati kufikira pano afikira abusa 222 ndi maibusa 223. Ntchito iyi kufikira pano tikoza kunena kuti yayenda bwino chifukwa yakutipasa zipaso zabwino zimene zikusangalatsa kwa iwo eni ake ophunzira komanso amene ife tikuphunzitsa. Mwezi wa Oktoba ndi mwezi ozindikiritsa anthu za matenda a mubongo. Asilamu mdziko muno lero akondwerera kubadwa kwa mneneri Muhammad pamwambo otchedwa ziyara. Poyankhula pa chikondwererochi mu mzinda wa Blantyre wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa chipembedzo Sheikh Hashim Abbas wapempha asilamu kuti alimbikire maphunziro kuti dziko lino likhale ndi asilamu ambiri opita ku sukulu. Gary Samati wadza ndi ripoti ili. Mu mzinda wa Blantyre, asilamu anaenda kuchokera ku mzikiti wa Kanjedza kukafika ku Mpingwe Sports Club. Kumapeto kwa mapempherowa, Abbas ati asilamu akhale ogwirizana muzochitika mdziko muno. Iwo anonjezeranso kuti makolo akuyenera kuonesetsa kuti ana awo akupita ku sukulu. Yankho kwambiri nkhani ya maphunziro chifukwa ngakhale mtumiki amene wabadwa lero linoyi choyambirira anamuza kuti phunzira. Ndiponso katikati mophunzira amene momwe ndiye kuti chisilamu chimene chafala kwambiri chifukwa cha maphunziro. Popanda maphunziro ndiye chisilamu chisikanakhalapo. Ndiye ifeyo ngatinso ine munthu ochokera kuboma komanso ngati ndakhala oyang'anira zinthu zosiyanasiyana chachikulu kwambiri tiyeneka kukhala ndi maphunziro kuchiyambira uchipembezo komanso za sekula pano pa dziko lapansi kuti tidziwe umunthu umachokera kuchokera mu maphunziro. Uziwe china chilichonse chimachokera ku maphunziro. Ngati ino atowankhani apapa simungakhale mtowankhani without maphunziro. Popanda maphunziro uziwe kwambiri. So ineyo ndafuna kupangisa encouragement kapena kualimbikisa makolo komanso ndi ana. Therefore ndiona baba jenaima kwaimikisa kuti maphunziro ndi chinthu chofunikira. That's why uthenga wanga unali kwambiri ulimbikisa maphunziro kuchokera mu Qur'ani komanso mu message amene amachokera kwa atumiki amene ali osiyana-siyana. Yemwe amayendetsa ndondomeko ya mapempherowa a Muhammad Abu ati ndokondwa kuti asilamu ambiri anatenga nawo gawo mapempherowa. Chaka chilichonse asilamu amachita mapempherowa pokumbukira kubadwa kwa mtumiki Muhammad. Mchigawo cha kumpoto asilamu apemphedwa kuti apemphere zolimbika kuti Mulungu alowererepo pa mliri wa COVID-19. Mtolankhani wathu Patience Lunda ali nawo mchigawochi. آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليك يا. Kumzuzu ulendo wa ndawalawu unayambira pa mzikiti wa Kosia kupita ku Mzuzu Shoprite ndi kubwereranso ku mzikitiwu komwe anachita mapemphero komanso kudya. Polankhula atamaliza ulendo wa ndawalawu, Sheikh Uthman Jafari anati mliri wa COVID-19 wasokoneza aliyense kuphatikizirapo asilamu ndipo akupemphera kuti Mulungu awachitire chifundo. Ajafari kenako anapempha asilamu mdziko lino kuti apitirize kutsata njira zopewera matenda a COVID-19 kuti asatenge matendawa. Ifeyo ngati asilamu ndithu siku lina lililonse tikupempherera kuti Allahu subhanahu wa ta'ala atichepese matenda amenewa. Popeza matenda amenewa ndithu alibe kuti uyu ndi munthu olemekezeka, alibe kuti munthu uyu ndiwooneka bwanji, koma wina aliyense amangwira matenda amenewa. Choncho ndithu ifeyo siku lina lililonse timakhala tikupempha kuti Allah atichepesere mulili umenewu.
ulendo wa ndawala wa ziyala ku mzuzu unabweretsa pamodzi asilamu kuchokera m'madera osiyanasiyana aku chigawo chakumpoto komanso zigawo zina. Mmodzi mwa anthu omwe anatengapo nawo gawo pa chikondwererochi a Alhaja Sakina Pongolani omwenso ndi mtsogoleri wa bungwe la dawa lomwe lili pansi pa Atarikatu Kadriya Sunni Association AXA, anati chisilamu chimaphunzitsa za mtendere komanso chikondi, ndipo izi zingathe kuchitika pomwe asilamu ochoka malo osiyanasiyana akumana malo amodzi. Watatipasa mpato oti matenda amenewa ati zisangalala zathu zimenezi zikhola kukhala zopambana komanso zikhala zochuluka anthu misonkhano ya mtundu umenewu. Kwa zaka ziwiri tsopano asilamu akhala kukanika kuyenda maulendo a ndawala okondwerera kubadwa kwa mtumiki Muhammad chifukwa cha ndondomeko zomwe zinakhazikitsidwa zopewera mliri wa COVID-19. Ndipo mu mzinda wa Lilongwe asilamu anayendanso ulendo wa ndawalawu kuyambira ku area 2 kuzungulira town ya Lilongwe kukathera ku bwalo la zamasewero la Lilongwe Muslim Sports Club kumene kunali mwambo wa mapemphero. Emmanuel Simpokolwe walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Matthews Kasanda. Poyankhula lachiwiri mlembi wa Kadriya Muslim Association of Malawi a Sheikh Jafar Kawinga anati tsikuli ndilofunikira kwambiri pa chisilamu kamba kuti iwo amakumbukira kubadwa kwa mneneri wotsiriza. Akawinga anapemphanso kuti anthu azipembedzo zosiyanasiyana mdziko muno azikhala mololerana ndi kukondana. Uthenga tingapereke ngati ife asilamu a Kadriya Muslim Association ndionera kuti tikuyeneka kukhala wogwirizana zimene anatiphunzitsa mtumiki komanso ndi kugwirizana ndi azipembedzo zina komanso kuonetsa kuti ngati ife Malawi choyambira tizindikire kuti ndife Malawi tikuyeneka kukhalira limodzi kanda Khristu kanda Islam tikuyeneka kukhala limodzi kuti dziko lathu litukuke. Nthawi zambiri president mwakhala mukumva akulankhula nkhani yonena kuti tikuyeneka kukhala anthu ogwirizana. So chisilamu chinatiphunzitsa nkhani yogwirizana, chinatiphunzitsa nkhani yokhalira limodzi, chinatiphunzitsa nkhani yopereka, chinatiphunzitsa zinthu zambiri zoti tikuyeneka kupanga. Ndipo pambuyo pa zochitikazi bungwe la Lilongwe Sun Foundation linapereka zakudya zosiyanasiyana kwa anthu ena omwe anafika pamwambo. Wapampando wa bungweli Ahmed Patel anati kamba kakudza kwa mliri wa COVID-19 anthu ena ataya ntchito zawo zomwe zachititsa kuti asamakwaniritse kupeza chakudya, kotero thandizo lomwe anapereka la chakudya ndilofunikira. Pa chisilamu mneneri Muhammad ndi mneneri wotsiriza wa Mulungu. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi posachedwa pa zikangotha izi. Chikumbutso anatumidwa ndi mzake kuti akagule decoder komanso amakalipira subscription yake ku MadChoice. Kenaka anakumbukira kuti akhoza kugula decoder ndi kulipira subscription kusankha wekha kiyosiki ndipo palibenso chifukwa chopitira mtown. Ndipo sana sochere kapena kuvutika chifukwa panali pafupi ndi kwawo komanso yosasowa chifukwa kiyosikiyo inali ya yero yolemba za Go TV. Kuno tikuthandizani ngati muli ku MadChoice konko ndimapereka maservice a Go TV ndi DSTV monga kugula decoder, kulipira subscription, kusinthanitsa decoder yonongeka, kugula zipangizo za decoder ndi zina zambiri. Makiyosikiwa akupezeka ku Blantyre, Pakhama, Chemusa, Kundilande, Old Peoples, Kulilongwe, Area 25, Nsungwi, Kapiri, Area 23 Patank, ndipo kunzuzu moyandikana ndi msewu wa M1 ndi kunsika waukulu wa Nzuzu. DSTV ndi Go TV, sankha wekha. Some call it the hustle, others call it the grind, others call it kupusha or kuzisaga. Whatever you call it, you will need passion, determination, the will, the zeal to overcome obstacles. You will need to believe, because the hustle is not easy. It requires effort and the right mindset. And when you feel like giving up, you will need someone to step up, to give you that push, to keep you going.
At National Bank of Malawi, we believe that a young hustler's dream is bankable. That is why we are stepping up to help you step up your hustle. So rise, young entrepreneurs. This is your moment. Let us help turn your dreams into reality with Step Up Entrepreneur from National Bank of Malawi. Call 626 for more details. National Bank of Malawi, the bank of the nation. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. takulandiraniso ku nkhani zathu kupitirira ndi nkhanizi. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT lalimbikitsa Malawi kuti adziwulula za chinyengo zilizonse zimene zikuchitika pa ndondomeko ya fertilizer ndi zipangizo zotsika mtengo ya AIP. Mkulu wa bungwe la CSAT Awire Kambwandira ati anthu adzimba nambala ya 3056 mwaulere ngati kudera kwawo kukuchitika za chinyengo pa ndondomekoyi. Samkalimira akufotokoza. Akambwandira anati lamya yomwe anthu adziyimba mwaulere ndipo adayikhazikitsa mwezi Agosti chaka chino ikupereka mwayi kunena kuti anthu kumidzi azitha kulondoloza kagwiritsidwe bwino ntchito kachuma cha boma ngati ntchito yogulitsa mbewu ndi fertilizer otsika mtengo. Iwo anayankhula izo ku Mzuzu pomwe amaphunzitsa la nkhani zokhudza kulondoloza chuma komanso mmene angapezere mauthenga. Akambwandira anakuti anthu ambiri akamachita zinthu poyera zimathandizira kunena kuti ntchito za boma ziziyenda bwino. Malingana ndi a CSAT, bungwe lawo limalandira madandaulo opitirira 20 pa tsiku lililonse okhudza mmene chuma cha boma chikuyendera ku madera osiyanasiyana m'dziko muno. Ife ngati bungwe tikutsatira ndondomeko imene ndi chidwi tikudziwa kunena kuti kumene kukwapita ndalama zochuluka kwambiri ndiye tingowape mphaso a Malawi komanso inu mwina azathu atula nkhani kuti mwina muzitipasanso malipoti mwina kumene mungakayikire kunena kuti kukuoneka kuti kukuchitika za chinyengo mogwirizana mwina ndi ndondomeko imeneyi. Mtsogoleri wa dziko lino Alaza Chakwera anakhazikitsa ndondomeko yogula mbewu ndi fertilizer wotsika mtengo wa chaka chino pa 16 Agosti m'boma la Chitadzulu, ndipo ndondomekoyi ipindulira anthu okwanira 3.7 miliyoni. Mtengo wa fertilizer wotsika mtengo chaka chino wakwera kuchokera pa 4,495 kufika pa 7,500 kwacha pa thumba limodzi la makilogramu 50. Mu nkhani ngati yomweyi, komiti ya ulimi ku nyumba ya malamulo yadzudzula unduna wa zamalimidwe ati kamba konamiza Malawi pa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Mwazina, komiti iyi yati unduna wa zamalimidwe ukunamiza mtundu wa Malawi za kuchuluka kwa fertilizer amene alipo mdziko muno. Zambiri mulipoti ili. Lachiwiri mlembi wamkulu ku unduna wa zamalimidwe a Erika Maganga komanso akuluakulu ena ku undunaku adakaonekera ku komiti yoona zamalimidwe ya ku nyumba ya malamulo kuti akafotokoze za ndondomeko ya katundu wa ulimi otsika mtengo ya Affordable Input Program. Mwazina, Maganga anafotokozera komiti kuti dziko lino lili ndi fertilizer okwanira zomwe zapangitsa kuti boma likhazikitse ndondomeko ya chaka chino ya fertilizer otsika mtengoyi. Koma wapampando wa komiti ya zaulimi ku nyumba ya malamulo Asame Sulemani anadzudzula undunawu chifukwa chonamiza Malawi komanso nyumba ya malamulo nkhani yokhudzana fertilizer mdziko muno. Nkhani ndiyo kuti akutinamiza paswa itanena kuti akunama pali zinthu zingapo zimene taona kuti akutinamiza. Wani, nkhani yomwe akutiuza kuti boma linagula fertilizer 150,000 tons. Ifere nkhani timayiziwa ndipo tikuiziwa yonse kuno bwino, ndipo tinayembekezera kuti lero tikamawafunsa mafunso
atiuza chilungamo mataona kuti akutinamiza fakiti auza kuti mukutinamiza ife zimene tikuziwa ife ndizi chifukwa fertilizer amene ali mdziko muno si amene akunenewo iwo akutuza kuti mdziko muno tine fertilizer 87%. Dziko lathu limafunikira almost 620,000 tons ya fertilizer chaka chilichonse kuphatikizapo wa AIP. Tikachosera 370,000 tons ya AIP, tikuona kuti balance ndi yaikulu. Koma pa ground ifeyo ngati committee tidumbono kuti fertilizer tilibe ukwanira 87%. komiti inadzudzulanso undunawu chifukwa chokweza ndalama zimene amalawi adzipereka kuti akapeze mbewu yachimanga zomwe akuti sizipindulira dziko lino. Pakadali pano alimi akuyembekezeka kupereka ndalama ya pafupifupi 8,000 kwacha kuti apeze pakete ya 5 kg ya mbewu yachimanga. Amaganga akufotokoza za mmene zokhozekera ndondomeko ya AIP zikuyendera. Kukambirana mwathu tawalongosolera komiti kuti ife ngati unduna za malimidwe tikukonzeka kuyamba program imeneyi mu nthawi imeneyi, komanso zipangizo zosiyanasiyana zinatili nazo kale mdziko muno. Mwachitsanzo tinakambapo za buffer stock ya 127,000 metric tons imene tili kale ndi 6,000 metric tons ya fertilizer. Fertilizer imeneyi tamugawa pawiri, tamugawa 27,000 metric tons imene tagawira ndi anzathu a smallholder farmers fertilizer revolving fund of Malawi, and 100,000 metric tons igawira ndi anzathu a ADMAC chifukwa ADMAC ndi misika yambiri wamana smallholder. Ndipo ntchito imeneyi yogawa fertilizer ku misika yosiyanasiyana yayamba kale, ndipo ife ngati akonduna tapanga advice kuti ayambe kugawa mamaka misika imene ili kutali kwambiri yoti mvula ikagwa imavutika. Ngati chaka chatha, chaka chino alimi okwana 3.7 miliyoni ndi amene akuyembekezeka kupindula ku ndondomeko ya katundu wa ulimi wotsika mtengoyi. Bungwe la Nkhani Youth Organization lachita mgwirizano ndi ofesi yona za achinyamata mu mzinda wa Blantyre opereka maphunziro kwa achinyamata pa nkhani za umoyo komanso zona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi. Maphunzirowa ndi gawo limodzi la ntchito yotchedwa Youth Power imene bungweli likuyendetsa ndi cholinga chopereka uthenga kwa achinyamata okhudza kachirombo ka HIV, kubereka ndi zina zambiri mu ripoti la Elita Soko. Pansi pa ntchitoyi bungweli likuchititsa maphunziro osiyanasiyana kuphatikizapo kulutsa programu ya pawayilesi pa Times Radio. Poyankhula kumayambiriro kwa maphunzirowa kuna Njoli mu mzinda wa Blantyre, mkulu woyendetsa programuyi a Desiderata Malere anati ntchitoyi ithandiza kwambiri kuphunzitsa achinyamata zoona zenizeni zokhudza matenda ya HIV, nkhanza zochitirana pakati pa amayi ndi abambo komanso ubereki wabwino. Funa tifikire kwa achinyamata kuti tadziwitse kuti kodi tikamati zovuta zomwe amakumana nazo ndi ziti kwenikweni, because zimapeza kuti achinyamata amatha kumauzana zinthu zabodza. So tikufuna kuti through these trainings akhala kudziwa choonadi chenicheni, and akamakafikira kwa azinzawo azikhala kuti akuapatsadi choona chenicheni kuti maissues omwe timakumana nawo achinyamata ndotere. Mmodzi mwa ochita nawo maphunzirowa Amere Chirwa anati ntchitoyi ndiyofunikira kwambiri popeza ikuwaphunzitsa zambiri makamaka zokhudza moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ngati mu masiku a munthu, life ya munthu, timatha kupanga pena majiza ndi anthu kuti samapanga zinthu zabwino, mapanga zinthu zoyipa. Munthu pena matukuso kumasatira zinthu zomwe anzako kupanga ngati zinthu zoyipa, ngati mamamowa, kusula chamba, uhule, kuti amasatira zinthu zimene zijazonayoso munthu tasomapanga nawo zimenezo zokumazisali choncho. Malingana ndi ofesi yoona za achinyamata mu mzinda wa Blantyre, mzindawu uli ndi chiwerengero chachikulu kwambiri cha achinyamata omwe ali ndi kachirombo ka HIV. Mkulu woona za achinyamata mu mzindawu Martha Chilewani anauza Times kuti ntchito ngati izi zimathandiza kwambiri kudziwitsa achinyamata njira zozitetezera. Achilewani anati ofesi yawo yakhalanso ikugwira ntchito zina pofuna kupititsa patsogolo umoyo wa achinyamata. Achinyamata ambiri akungoledzera, achinyamata ambiri akungosuta chamba, ena akuba ntawuni muno. Ndiye pamene tikuphunzitsa achinyamata awawa akafikira nzawo ali ngati machenje agent amene akafikira nzawo akaphunzitsa za kusintha chikhalidwe komanso zakuopsa kwa matenda opasiyana pogonana ngati HIV komanso matenda ena opasiyana pogonana. Maphunzirowa akuyembekezereka kuchitika kufikira lachisanu pa October 27.
bungwe la nayo likugwira ntchito ya youth power ndi thandizo lochokera ku bungwe la Joint United Nations Program on HIV/AIDS kapena UNAIDS. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati ngakhale chili cholinga cha dziko lino kuti lidzichita zinthu palokha nkofunikabe kuti dziko lathu lidzigwirira ntchito limodzi ndi maiko ena. Maiko a Malawi ndi America asayinirana mgwirizano wa ndalama zachitukuko zokwana 1 trillion kwacha, ndipo munkhani zina asilamu mdziko muno lero akondwerera kubadwa kwa mneneri Muhammadi pamwambo wa ziyara. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani mmanja pafupifupi, khalani motalikana ndi anzanu, valani mamaski nthawi zonse komanso kabayitseni katemera kuti mudziteteze ku COVID-19. Muna ndine Jawes Banda, Madzulo abwino. Kodi tiamba nkhuku zake zinthu zipasa kalemera. Bwanji tiyambe